وعلي بن أبي طالب وفاطمة الزهراء والحسن الحسين وسائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام بمشارك المغارب وسيدنا سعد على بعلوي ماجد وأحمد بن عيسى بكر مقدم محمد بن علي وجميع العلويين وجميع الفقهاء خصوصا الإمام أبو حنيفة والإمام مالك بن أنس والإمام محمد بن الشافعي والإمام أحمد بن حنبل وجميع الفقهاء العاملين الوارعين خصوصا إلى شيخنا الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حبيب سالم بن عبد الله الشاطري أن الله يتغشى بالرحمة والمغفرة ويجد علينا ووالدينا وأهل بيتنا بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة خصوصا صاحب هذا الشيخ سالم سمير سير النبي وآل النبي وكوانا وبه شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وكوانا وقطب الزمن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Faslun furudul wudu sittatun. Ini sebuah fasal yang menjelaskan bahwasanya perkara apa yang difarduakan dalam wudu itu ada 6. Alhamdulillah wa syukurillah kita masih diberikan kesempatan untuk mengkaji ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun sudah terlalu rancak kita mendengar furudul wudu, bahkan umur kita sebelum balik pun ini tahu furudul wudu yang difardukan dalam wudu itu ada 6. Ada 6 perkara. Yang pertama itu adalah an-niyat. Sudah dijelaskan semalam ada perkara-perkara yang harus kita tahu masalah niat. Perkara yang pertama hakikat niat itu apa, yang kedua hukum niat itu apa, yang ketiga tempat niat itu di mana, yang keempat zamannya niat itu di mana, kaifiyatuha yang kita bahas semalam itulah kaifiyat niat itu kayak apa, dan syurut atau syarat sahnya niat itu apa semalam itu yang 6. Jadi syarat sahnya niat itu semalam tuh ada 6. Itu harus tahu. Yang pertama semalam tuh Islamnya orang yang berniat. Itu syarat niat itu apa? Islamnya orang yang berniat. Yang kedua tamyiz, lagi berakal. Amunnya kada berakal bang, sah jalah niatnya lah. Belum lagi kada sah lagi niatnya. Itulah. Yang ketiga harus tahu al-ilmu bil manwi. Tahu ilmunya yang diniati. Sudah jelaskan semalam, tinggal mengulang aja. 4 adamu ityan bima yunafiha, tidak mendatangkan apa-apa yang membatalkan akan niat tersebut. Yang kelima adamu ta'liqi qat'iha bi syai'in, dan tidak menghubungkan yang hubungan tersebut bisa memutus daripada niat tadi. Yang keenam tahaqqul muqtada, bujur-bujur bahwasanya yang kita gawi itu harus dengan yakin. Itu syarat niat. Harus tahu syarat niat yang ada 6 itulah. Syarat niat itu ada 6. Itu sudah kita bahas malam, kalau usah kita ulangi lagi. Faslun furudul wudu'i sittatun. Yang pertama itu niat. Lalu setelah kita membahas masalah niat apa? Niat wudu. Yang kedua daripada fardul wudu, ini tahu wajib berataan lah. Yang kedua itu adalah
Ghuslul wajh, membasuh muka, membasuh muka kita, membasuh muka. Ghuslul wajh ini kenapa jadi wajah itu dinamakan dengan wajah? Summiya bidzalika li'anna bihi taqa'ul muwajah. Nah, amunnya ulun bacakan secara amunnya langsung aja stomat tonton kitab inilah. Tapi karena kita hendak membahas secara paling adalah secara detail sedikit lah. Dinamakan wajah itu wajah kenapa? Karena terjadinya berhadap-hadapan. Kita tuh lagi hendak berhadapan dengan orang yang pertama kali dihadapi itu apa? Moha. Makanya dinamakan dengan wajah. Summiya bidzalika li'anna bihi taqa'al muwajahah. Itu dinamakan wajah. Kenapa? Karena wajah itu dinamakan wajah karena terjadinya kita itu saling berhadap-hadapan dengan orang lain. Nah, itu wajah. Jadi hendak mengetahui fardu yang kedua daripada furudul wudu, yaitu membasuh muka, harus tahu mulai mana panjangnya dan lebarnya. Panjangnya tuh mulai bawah ke atas lawan samping nih, samping. Wahadduhu tulan, panjangnya mulai mana nih? Mulai mana bitis sya'ar nih. Di mana kita tumbuh rambut kita nih? Min mana bitis sya'ar ras. Sini nih. Ini harus dibasuh ini. Tapi wajibnya itu harus dilabihi sedikit. Kalau pina apa? Kalau pina kada sampai. Nah, mala yatimmu wajib illa bihi bahwa wajib. Ini di sini nih. Sampai ke mana? Ila muntahal lihyain. Sampai pahabisan nih dagu. Pahabisan dagu. Jadi lebih sini muntahal lihyain ini nih. Pahabisannya lihyah kita nih, janggut kita nih. Jangan di sini. Pahabisannya di mana? Pahabisannya ada kalau di sini kalau lah. Nah, dilabihi sampai di sini. Amunnya pas-pasan di sini kalau pindah kada sampai. Jadi dilabihi sampai akhirnya. Nah, sampai akhir. Sampai sini aja akhirnya itu kayak apa? Sampai sini nah, di mana yang mu'tadnya biasanya yang kebiasaannya di mana di sini. Kita tuh bisa janggut di mana? Pahabisan janggut tuh. Nah, sedikit aja lebihnya daripada dagu ya kalau lah. Nah, itu di situ. Nah, apa aja sini muntahal lahyain. Tulangnya dagu tadi sini. Di sini. Itulah. Itu panjangnya, amunnya lebarnya pang minal udun ilal udun. Nih. Mulai sini nih. Jadi harus dibasuh mulai sini dibasuh. Nah, sampai sini. Sampai sini. Jangan amunnya makanya disunnahkan lagi lah ketika membasuh muha itu menyakawa itu telinga itu dihabiskan. Itu disunnahkan. Jadi waktu wudu tak labihakan. Ini kena termasuk yang ke wajah itu, kena yang di wajah yang ada menyakada salah itu ada 12 sunnah yang ada di telinga itu kena ada masalah sunnah itu apa sunnahnya yang di telinga itu ada disebutkan di situ di sini. Tapi jangan berpas-pasan. Nah, itulah ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajib. Ini dilabihi sedikit daripada yang sudah ditentukan tadi. Mulai sini sampai akhir tulang dagu. Nih, akhir tulang dagu di sini. Kena disunnahkan pulang ini yang lihiyah nih apa janggut ini kena disunnahkan pulang lah, itu lain lagi pembahasannya. Jadi nomor 2 itu adalah ghusl wajah. Kayak apa garang ghusl wajah itu? Nah, di sini disebutkan bahwasanya hukum ghusl sya'ar wajah. Jadi seberataan apa aja yang ada di wajah ini daripada bulu-bulu itu wajib kita basuh. Dhahiruha wa batni, misalnya mulai sini. Sini nah. Di sini biasanya aja jabis kalau lah. Jabisnya itu panjang biasanya ganal atau labat. Nah, ini kayak mengetahuinya tipis lawan tabal itu takhatub.
Majelis takhatub itu semeter setengah. Majelis kita bepandilan non orang lain kelihatan nih apa nih kulit kita, berarti itu masih tipis. Amunnya mulai 1,5 meter itu kada kelihatan lagi sudah nih apa nih, kulit kita nih kada kelihatan, berarti itu dinamakan tebal sudah. Janggut kita kah 1,5 meter tuh, 1,5 meter tuh ada abah nih kalau lah, yalah. Amun abah tuh kada kau melihat lagi nih, kada kau melihat apa nih? Kulit yang ada di wadah janggut ulun ini berarti tebal toh. Tapi amunnya masih kelihatan kulit 1,5 meter itu nah, 1,5 meter masih kelihatan kulit, berarti itu tipis. Nah, itulah. Nah, itu. Jadi wajib membasuh seberataan apa bulu yang ada di wajahnya. Nah, hukmu ghusl syu'urul wajah. Itulah di sini ada 20 bulu yang ada di muha. Ada 20 bulu yang ada di muha, ini disebutkan oleh apa syarahnya yang di sini. Jadi ada hajibain, ada idhrain. Ini ada inilah yang di sini nyata wajib dulu lah 2. Yang di sini pang nih wajib 2 nih. Hati-hatilah. Biasanya orang buta bodoh. Biasanya ada yang tak sedikit, yang dalam benar sedikit. Lalu mbah basuh muha, ini kada kena di sini. Ya, hati-hati, ini dibasuh juga ini. Ini ada yang kandal, bano ada yang tipis, ada yang kandal, olah. Nah itu kandal tuh harus tuh dibujurakan tuh, kena akan masuk akan anunya banyunya ke dalam sini. Ini hati-hati di sini. Nah itulah. Ada yang dinamakan dengan ahdabul arba'ah. Nih, sini. Yang di sini 4 puting tuh yang parak mata. Pokoknya ada 20 apa ada 20 bulu yang ada di wajah. Itu seberataan wajib kita basuh. Wajib kita basuh lah, itu wajib kita basuh. Karena ada juga pulang rambut apa bulu itu yang timbul di apa nih, di apa nih namanya nih, dahi. Ada kalau biasanya orang berlebih rambut itu. Nah, itu wajib juga. Pokoknya ada bulu yang selama bulu itu masih di antara haddu apa batasan daripada muha, maka itu wajib dibasuh. Nah, itulah zahiruha wa batinuha. Yang zahirnya dan yang batinnya itu wajib dibasuh. Wa yustasna min dzalika al-lihyatu wal 'aridan idza kana katsiban. Nah, itu dilainakan hukumnya amunnya tebal itu zahirnya aja, batinnya kada wajib, tapi sunnah kita basuh. Kayak apa tadi? Hendak mengetahui tabal lawan kadanya, amunnya 1,5 meter, itulah biasanya 1,5 meter, ma yusawi metran wa nisim takriban. Yani 1,5 meter tuh nah. 1,5 meter tuh mulai mana tuh? Ulun ada paman dulu itu ya lah. Nah, amunnya 1,5 meter kurang lagi kalau maju sedikit misalnya ya Allah lah. Nah, amunnya kelihatan ini kulit itu berarti masih tipis. Tapi amunnya kada kelihatan berarti tebal. Amunnya tebal kada wajib kita basuh. Tapi sunnah kita basuh dalamnya. Tapi yang dohirnya yang dohirnya wajib dibasuh. Yang dalamnya ini nah, karena tebal maka yang wajib itu adalah dohirnya aja. Kada wajib batinnya. Nah itulah. Tapi kena disunnahkan, biasanya ada yang tabal benar, nah, ambil banyu sunnah. Di selat-selatinya tuh pakai 5 tangan. Itu. Allahu Akbar. Itulah yang dipardukan dalam membasuh muha. Nah, jadi ada sunnahnya. Jadi supaya kita sempurna wudu kita, jadi ada sunnahnya itu yang disebutkan di dalam kitab sini. Yang pertama itu sebelum kita membasuh muka. Jadi ada niat sebelum kita membasuh muka.
ada sunnah-sunnah yang disunnahkan kita sebelum kita membasuh muka. Yang pertama itu pakai siwak, yang kedua berbismillah, pakai siwak dulu. Yang kedua bersiwak pakai baju kada apa, yang penting dapat sunnahnya. Riket baju ulun jal kada apa riket baju, yang penting hati bersih. Nah, yang penting hati bersih. Kamunya kita bersiwak tuh berniat, ya Allah dengan berkat siwak ini mudah-mudahan apa hati kita bersih, dan itu mewarisi sugih. Itu mewarisi sugih. Orang yang ketujuh bersiwak itu mewarisi sugih dan bisa mewarisi kena nyaman hendak menyambat la ilaha illallah ketika sakaratul maut. Nah, itu ketika wudu. Batu baca pulang bismillahirrahmanirrahim. Batu talafut bin niyah nawaitul wudu lillahi ta'ala. Batu pulang ta'awud, baca doanya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika min rabbi ayyahdurun. Ini sudah pian baca juga sudah ini bacaan. Batu pulang ghuslul kaffain. Sebelum basuh muha nih, basuh dua tangan ini dibasuh dulu. Nah, apa bacaannya? Allahumma inni as'aluka al-yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halaqah. Itulah madmadah, berkumur-kumur, istinsyaq, memasukkan banyu ke dalam hidung, lepas itu mengeluarkan. Itu sunnah juga, jangan kali diluarkan. Kalau yang baru dimasukkan dalam hidung ditagok sekali. Tidak apa-apa bang hendak menagoknya, tapi sunnahnya dikeluarkan. Nah, itulah. Wal mubalaghah fihi ma li ghairi sha'im. Nah, di apa? Dibujur-bujurakan ketika kita hendak berkumur-kumur, itu berkumur-kumur, tapi jangan terlalu gancang benar ketika berpuasa. Nah, kalau bina tetaguk, nah itu kada baguslah. Al istinthar yaitu mengeluarkan air daripada hidung, tadi sunnah juga. Nah, dan sunnah allati fi asna'i ghusl wajah. Nah, kita membahas ghusl wajah. Tadi sudah sunnah sebelumnya lah, sebelum membasuh muha. Ada sunnah waktu ketika kita membasuh muha. Napa garang sunnahnya at-talaffuz bin niyyah. Niat itu di mana garang ketika kita ketika mengambil wudu. Lalu ketika banyu itu sudah taandak di mana di muha kita, pertama kali banyu itu taandak di muha itu di situ diandak niatnya. Di situ ma'andak niat. Kapan ma'andak niatnya? Ketika kita banyu itu sudah ada di muha. Lalu napa? Kita mengucapkan Allahumma bayyid wajhi binurik yawma tabyidul wujuh awliyaik wa la tusawwid wajhi bidhulumatik yawma tusawwidu wujuha a'daik. Nyamannya kalau ada meringkas, ada yang diringkas dulu. Kami di sana itu ulun yang meringkas akan. Jadi ulun tulis nah diandak di pas kita pauduan kita. Nah, jadi kawa sambil melihat amunnya saling mahapal, kalau mahapal kalau lah sudah tuh aja ngalih bahapa hafal aja. Tapi padahal nyaman aja ini anak mahapalinya mana. Ayyabda wajah min a'la. Jadi jangan dimulai bawah sini. Mulainya itu mulai atas. Sunnahnya mulai atas, kadang mulai higa, mulai bawah pangjan. Mulai bawahnya ngalihnya kenapa? Kalau pindah kena mustakmal ngalih. Mustakmal. Kenapa jangan mustakmal? Mulai sini dulu kena tercabut ke tangan ngalih kena. Amun sudah tercabut tangan itu kena ngalih. Kena mustakmal tapi amunnya mulai sini bang, mulai sini. Sebuting tangan aja nak kau makanya sebuting tangan itu kau kena sudah meratakan berataan. Ya kalau lah ini jangan lagi sudah, ini kenapa ini karena bajunya mustakmal sudah. Kenapa? Karena sudah kita lewatakan daripada basuhan yang pertama. Basuhan yang pertama ini karena ini yang mulai mustakmal. Jangan kita lapas kalau sudah meratakan. Kenapa? Karena di sini belum mustakmal lagi baju tangan yang di sini belum mustakmal lagi. Lah ayyabda al-wajah
lebih a'la dengan di atasnya berduhulu. Ayyakhudul ma biyadihi, tangannya putingnya kan boleh berarti masalah. Nah, tapi sunnahnya berataan. Ta'ahudul ma, hati-hati. Ta'ahudul mak itu bersungguh-sungguh atau membersihkannya tahi mata. Sunnahnya Bang pakai apa? Sunnahnya pakai sababah. Ini sunnah kita biasanya kada tahu nih. Membersihkan tahi mata tuh pakai sababah. Sunnahnya. Waktu wudu tuh. Pakai ini Bang, ada bapak. Pakai ini. Ada bapak tapi sunnahnya pakai sababah. Pakai sababah. Ta'ahudul maq wa huwa taraful ain alladhi yadil anf wa ta'ahuduhu bis sababah, dengan tangan sababah ini telunjuk. Nah itulah bahas ulang apa? Membersihkan al-lihat. Kalau pinanya ada kenapa mata biasanya ini orang ini kalau pinang ada jadi sunnahnya saya sababah. Ta'ahadul lihat, nah itulah ta'ahadul wa huwa taraful akhir al-ain mutahadu kadzalika bisababah, dengan sababah. Lalu napa? Mashul udunain. Nah, jalun tadi membasuh kedua telinga. Sudah bodoh kalau kena akan telinga. Jangan sampai sini aja. Sampai sini aja kenapa Pak juga sah aja. Tap. Pahala kita mau ambil dengan seluruh tangan kita. Ini sudah dapat pahala sudah. Memulainya mulai atas berpahala sunnah. Bantu pulang apa? Ini membersihkan ini nah berpahala pulang. Dengan dua telunjuk berpahala pulang. Ini pahalanya banyak wudu. Makanya kharajat khatayahu, ketika kita membasuh muha itu guguran dosa-dosa muha kita. Yang di sini Pak supaya kenapa yuk di sini kita ahudi kenapa? Karena mata itu banyak menggawi dosa. Apalagi kita di sini juga di apa nih diratakan bulu mata itu sunnah, itu wajib dibasuh. Kenapa? Karena lawan alis ini wajib dibasuh, termasuk yang 20 bulu yang wajib kita basuh. Nah itulah. Nah itu paham ya kalau lah. Sebenarnya itu sudah cukup jawab. Artinya membasuh muha, haddul muha itu mulai sini sampai sini dilabihi, dan disunnahkan pulang telinga itu dilabihi. Labihi berataan telinga ini kena akan. Kenapa? Karena kalau bina kita kan diingat untuk telinga itu lebih masalah kita. Yang penting kita basuh mulai kita membasuh muha. Karena dibasuh pulang telinga tuh basuh pulang. Ini sudah 3 kali, kalau lah 3 kali kena telinga. Karena 3 kali pulang 6 kali sudah. Karena kayak ini pulang 6 kali pulang. Karena kayak ini terakhir. Paling banyak itu ada 12. Nah itu. Jadi sunnah yang kedua yaitu ghuslul wajhi, yaitu membasuh muha. Disunnahkan pulang italatul ghurrah,
Italatul ghurrah itu mazada ala wajhi ala haddil wajh. Ini disunahkan yang dilabihi daripada batasan muha. Itu dilabihilah. Wadalku, dan diurut-urut. Santai aja mau urutnya, jangan terlalu gancang benar, jangan terlalu gancang nih sakinalah. Nah itu takhlil al-lahyah. Nah tadi takhlil lahyah yang merasa apa lahyah itu bina tabal, kayak ini sunnahnya kayak itu caranya lah. Wa taslif, dan 3 kali dibasuh muha itu 3 kali. Nah itulah, itu sunnah apa yang ada di kita membasuh muha. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insyaallah lah. Sudah 6:30 sudah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan Muslim kawa diamalkan insyaallah. Yang penting paling kada itu kita tahu, oh ini sunnah, ternyata ini yang maulah. Ketika sunnah itu digawi, maka nur bertambah. Nur daripada Nabi Muhammad. Sunnah yang diajarkan Sayyidina Muhammad itu pasti mendapat menjadi cahaya. Cahaya itu karena yang kita bertambah-tambah mendapatkan ampunan daripada Allah. Jadi banyak banget di sunnahnya. Ini mulai atas sunnah, melabihi sunnah, pakai sababah, mengambil banyu dengan seluruh tangan sunnah, hendak ke muha itu sunnah juga, sababah sunnah. Membersihkan di sini pakai sababahnya, terus membasuh di sini juga pakai sababah sunnah juga. Basuh pulang melabihi sampai kita basuh pulang, ketika membasuh muha itu basuh juga telinga, itu sunnah juga. Diurut-urut sunnah juga. Makanya obat yang paling manjur untuk penyakit jerawat itu kada batal wudu. Nah itu ini batal wudu. Kada tapi mau berjerawatan, dan orang itu muhanya berseri-seri, kelihatan aja muha orang itu kada mau batal wudu. Biarnya hirang manis saja, tapi kada batal wudu. Itulah kada batal wudu. Takhlil nih, menyela-nyela, ini sunnah juga, sini sunnah. Sebenarnya membahas masalah fikih ini kada cukup setengah jam, tapi kita tunggal gamatan aja. Ini yang cepat habis Jumat dan habis ini kitab ini. Tapi tunggal gamatan sebuting. Semalam itu masalah niat sudah dijelaskan, masalah niatnya, syurutun niatnya apa. Ini pulang ghuslul wajah yang disunnahkan dalam membasuh muha. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada pertanyaan kah? Kenapa? Karena ini membasuh awal fardu itu kan yang maulah musta'mal. Ini awal fardu basuhan yang kedua. Ini basuhan kedua terserah pian. Basuhan kedua itu kada jadi musta'mal lagi sudah. Kenapa? Karena itu sunnah. Yang fardu itu yang pertama. Jadi yang kedua
lapas langsung mulai di sini ya mau lapas anu pulang ada jadi masalah itu kada ada mustamal. Kenapa? Karena yang pertama itu yang mengolah banyu mustamal, yang basuhan yang kedua yang ketiga itu kada jadi masalah. Itu hendak kayak apa caranya. Kada ada istilah mustamal lagi. Yang kedua itu biar kena yang kedua. Nah yang kedua panai pulang di bawah nih saking anunya engketnya lon banyu. Yang kedua nih andang basuh yang ketiga ini banyu tanayan ini nih dianuakan pulang kada mustamal yang ini. Kenapa? Karena itu sunnah. Yang mulah mustamal itu basuhan yang pertama. Kenapa? Karena itu fardunya. Yang kedua itu sunnah aja, nggak ada jadi masalah. Makanya apa? Amunnya hendak biasanya tuh amunnya hendak mengambil berkah wudu itu amunnya kawa itu yang apa? Yang ketiga. Kenapa jar? Biasanya itu yang pertama itu guguran sudah dosa. Ini kita membawa dosa. Ini banyu yang pertama nih. Amunnya hendak juga misalnya mengambil berkah. Ayo yang pertama ada apa juga hendak mengambil berkah yang pertama kada jadi masalah. Tapi yang pertama itu dosa guguran. Apalagi tadi dibahasnya tahu hukumnya, ilmunya tahu, yang sunnahnya bertambah pulang ilmu kita, bertambah pulang pahalanya, bertambah juga dosa itu diampuni oleh Allah Taala. Banyak banget tadi nah. Tahu kayak ini jauh nih, ini pun sudah. Sunnahnya ini sunnah menggugurkan pahala sudah mulai atas mengambil banyu dengan dua tangan sunnah juga. Jangan sebutin. Yang sebut itu biasanya kita membawa gayung yang Allah bawa gayung. Nah ini kena ada permasalahannya waktu mencuci tangan. Sunnahnya mulai dipegang. Kena silap antara itu saja. Amunnya pakai apa? Amunnya kita gesan diri kita seorang, artinya pakai gayung. Biasanya pakai yang ada kolam itu besok mulai. Tapi amunnya pakai keran, amunnya ada orang pakai keran mulai di sini jangan disalahkan. Itu pendapat Imam Romli itu disunnahkan amunnya pakai keran atau dibantu orang lain menuangkan banyu itu sunnah jadi Imam Romli mulainya di sini. Tapi menurut Ibnu Hajar tetap sunnah mulai di sini. Ini pakai ini apa wudu kayak ini aja jangan salah. Orang ada ambilannya orang pakai pakai pendapat Imam Romli sama aja Imam Romli Ibnu Hajar itu sama aja dalam fikih Syafi'i. Ambil salah satu daripada dua imam ini, hendak mengambil Imam Romli tafadhal, hendak mengambil Imam Ibnu Hajar tafadhal. Yang salah itu yang menyalahkan, yang kada belajar. Itu. Kada boleh jar untuk kada sunnah aja namanya mulai sini aja. Kada ujar siapa? Jadi Imam Romli ini ada kena pembahasannya kena minggu kena insyaallah dijelaskan entah. Paham ya kalau lah. Nah itu. Jadi situ. Jadi sudah tahu lah nah ingat apa? Nah ini sunnah juga. Sunnah pakai sababah, sunnah pakai ini telunjuk. Yang di sini juga pakai telunjuk juga. Nah itu. Tahun diurut-urut sedikit. Nah diurut-urut. Allah kalau tidak ada penyakit apakah pusing nggak sambil nyaman ya Allah. Lagi pusing. Lagi pusing kan diurut. Berataan diurut. Kalau pina ada masuk banyu. Ada lagi kan? Pon. Enggih. Jadi pakai gayung, tapi sunnahnya pakai tangan, pakai dua tangan. Saya ajar pakai dua tangan itu nggak ada. Kalau punya pakai gayung kalau lah, makanya mana pakai gayung tadi pakai satu tangan aja. Sunnahnya pakai tangan kanan betul. Ada dua orang pakai tangan kanan menggayung, tangan kiri yang besok. Nah kebanyakan orang juga biasanya aja imbahnya sudah mengandak banyu ini yang meratakan tangan kiri. Itu disunahkan meratakan itu pakai tangan kanan. Hendak dilapas juga, lapas tangan kiri. Biasanya kita tuh sebutinnya cukup. Nah, ya Allah, jangan tangan kiri, tangan kanan. Amunnya pakai gayung kan jadi masalah. Tapi ratakan tadi pakai tangan, jangan dilapas. Ini kita pertama
ini. Nah, ini kita pakai gayung akan berataan itu kan jadi masalah. Tapi sebenarnya pakai berataan tangan. Saya aja pakai berataan tangan aja. Saya harus pakai apa? Harus amunnya hendak gayung dua, tak aja lah jangan wudhu di dalam gayung. Jangan itulah. Itu udah sampai 20 nih gayungnya. Lalu kita masukkan tangan kita ke situ lah. Boleh aja tapi berniat ightirab. Berniat ightirab apa? Menjadikan tangan itu gayung. Ightirab tuh itu menjadikan tangan itu gayung, berniat saja aku berniat ightirab. Sunnahnya nang. Berapa Pak? Pakai gayung. Tapi harus diratakan lah. Jangan pakai gayung warna. Jangan pakai gayung itu jangan pakai selang serat ya, pakai selang nih. Pada sunnah itu pakai selang aja, misalnya pakai selang. Ini orang sebagian lah toleransinya lah pakai selang. Tapi yang punya rata Bang, ya punya rata. Nah, rata itu kan akan membasuh muka. Arti membasuh muka itu digunakan pakai tangan. Namunnya pakai itu rata, berataan pakai selang itu rata kan bisa, tapi ada sun. Pakai selang. Lagi ya. Yang mana? Yang mustakmal itu yang gugur, yang terpisah daripada muha, itu beda pendapat itulah. Ada yang berpendapat orang-orang Bahari itu yang perancikannya itu batal, itu menurut mustakmal itu punya pendapat yang hanya apa pendapat salah satu orang ulama juga, yang ini diambil daripada pendapat Habib Ibrahim Sidin itu juga, bahwasanya kada mustamal itu di sini kada maulah banyu itu mustamal. Kenapa? Pon? Karena perancikannya itu ada dua versi itu. Itu ada dua versi. Ada yang menyebut mustamal, ada yang kada menyebut mustamal. Makanya orang Bahari itu apik benar betutup lah supaya kada perancikan jalurnya itu ke ember yang kada sampai 20 misalnya pulang kan. Kenapa? Karena biasanya kecuali nyata benar misalnya kita wudhu bersuhan yang pertama nih, ya perancikan itu kan jadi masalah. Yang masalahnya tuh banyu yang habis keluar daripada muka itu langsung ke ember, lalu kita hidup pulang, kita wudhuakan. Perancikannya itu kan jadi masalah tuh. Perancikannya banyu yang bekas berataan kita pakai ini nih, lalu kita wudhuakan pulang itu ya mustakmal sebenarnya. Punya perancikan banyu misalnya mandi kalau lah mandi yang bekas kena sini lah, yang kena sini itulah yang mustakmal lah, yang sudah keluar daripada sudah terpisah daripada awak, bukan yang perancikan dari awak ini, bukan, tapi air yang sudah misalnya nih misalnya kita mandi kalau lah mandi ini biasanya ada terperacik lain itu sebenarnya banyu yang sudah menyeluruh ke seluruh badan itu kan. Tapi ada dua versi lah, ada yang berhati-hati banget tuh orang-orang Bahari itu kayak itu. Orang Bahari nya ini perancikan jadi mustamal kan aja. Tapi boleh isinya ada mustamal. Ada pendapatnya juga ada. Ada lagi. Emang sunnahnya sebelum wudhu itu emang sunnah sebelum niat sunnahnya sebelum niat, sebelum berniat gitu kan dibasuh tangan itu sampai sini aja sunnahnya. Pemulaan itu harus sampai sini kada sini aja kenapa? Karena ini kalau kita bekas garuka malam tuh bekas apakah lalu kena timbul najis, lalu kita bergaru ada kerasaan bergaru tuh berdarah ada kerasaan walaupun sedikit darah itu menjadi banyu kada diampun kada dimaafkan sedikit darah itu amunnya
amunnya di pakaian itu batasannya kayak poin itu boleh dibawa kayak poin duit itu boleh dibawa amunnya di pakaian, tapi amunnya di banyu sedikit saja darah dalam banyu itu pada sah jadi najis pada boleh. Beda amunnya bangkai itu amunnya di dalam banyu selama ini kada mau ubah kan jadi masalah. Bangkai apa kayak lalat atau kayak apa pulang kayak kamut itu masuk akan aja, makanya Rasulullah amunnya kecalup apa amunnya tergugur kelalat di mana di banyu panas kan misalnya itu nggak misalkan beratan apa ditenggelamakan biar apa biar apa yang sayapnya itu kena keduanya. Kenapa? Karena sebutinnya ada penyakit, sebutinnya obatnya. Tapi amunnya samut itu ada di dalam baju sedikit kalau lah halus benar kalau lah samut itu dalam baju kita bawa sembahyang harus dengan sedikit saja. Itu jelas apa itu disunahkan basuh dulu. Kena kumur menanu bang jar basuh muka basuh tangan dulu itu bodoh ngarannya. Tapi bodoh ada berniat benahan bodoh dulu yang disunahkan itu emang disunahkan dibasuh pakai mengatakan, tapi basuhnya lah membasuhnya ini jangan pakai banyu mustakmal atau banyu yang sudah pakaian. Disunahkan ini memakai banyunya ini banyu yang anyar. Kenapa garang ini kita kalau pina membasuh kalau pina ada di tangan kita ini najis harus apa harus banyu yang membasuh waktu sunnah itu banyunya harus suci mensucikan. Pakai baju teh kan bolehlah saja. Pakai baju teh sayang baju teh nggak ada minum kalau nggak dia loh. Nak basuh tangan pakai baju teh itu sunnah itu baju teh. Kita ini hendak menghilangkan kalau pina ada najis di kuku ini kan dibasuh yang kuku itu ada kalau lah orang yang apa nih orang yang begawi pencatan itu ada kalau lah atau orang rumah kurang kuku rumah tuh benar kalau lah jatah kan nah kena ada dispensasi daripada Imam Ghazali dan bahwasanya ada wajib juga. Kenapa? Karena ini di situ kalau bina apa terlalu nalik kesannya khusus bagi orang-orang yang begawi yang mana begawi itu kena mengolah tangan itu dicetar. Jadi kenapa Pak basuh saja basuh. Jadi apa yang disenangkan basuh tangan, lah basuh kamu katanya yang dibasahinya apa mohanya kah? Setengah bulu itu kan di yang sunnahnya itu kalau disebutkan malah yang nyatanya dulu yang disunahkan yang tadi basuh tangan pakai yang pakai cuak dulu lah basuh bismillah basuh tangan basuh kumur basuh pulang mengeluarkan dari dalam hidung mengeluarkan dari dalam hidung yang disunahkan sebelum niat mengenai aku basuh dulu pakai gitu dua agar jadi apa nah menjadi musola lah menjadi musola amunnya di tempat wudu umum itu jangan terlalu berlebihan. Itu di mana batasannya sempurnanya kita mengamalkan sunnah itu boleh kada boleh berlebih-lebih dilebihkan kalau nih pokok-pokok mah itu diminum banyunya batu pokok-pokok ulang diminum ulang banyak jangan itu musabbal haus lah nukar banyu dihigur itu apalagi amunnya diniatakan gasan buudu aja itu kada boleh gasan minum kada boleh dipakai gasan apa-apa. Makanya orang tuh hendak mewakafakan banyu wudu itu ini untuk kemaslahatan musalla atau
Karena amunnya dikhususakan gasan wudu yang di keran situ kada boleh gasan membasuh apa? Membasuh apa nih? Membasuh musalla, membasuh napa? Kenapa? Karena dikhususakan dikhususakan wudu harusnya untuk maslahah musalla dan orang lain kayak itu. Jangan gasan wudu aja, amunnya gasan wudu aja, wajib wudu aja di situ. Ada boleh yang lain, kalau ikan gasan basuh kami aja. Ini habis banyu di dalam WC, lalu ambil di musalla, di langgar, seember mengambil gasan di rumah, kada boleh. Kada boleh. Orang punya apalagi gasan diminum tadi. Kada boleh gasan diminum. Kada boleh haram hukumnya. Kada tahu ya kalau istighfar ay. Jangan apalagi dikhususakan itu gasan musalla lah, gasan musalla orang gasan wudu misalnya gasan ini mandi ada tuh kena dikhususakan gasan mandi, makanya di amunnya masjid orang alim itu kena ada dikhususakannya, ini gasan khusus gasan WC, ini khusus gasan wudu, ini khusus gasan mandi, ada kena di situ dikhususakan. Ini kena gasan apa misalnya di luar itu kena gasan barangnya yang hendak minum kah disediakan banyu misalnya di situ di musalla itu paham ngarannya. Kenapa? Karena biasanya ini jarang wakaf gasan wudu aja banyu sini kan wudu itu wajib gasan wudu aja, kada boleh gasan yang lain. Lagi gasan kepentingan diri kita seorang misalnya gasan anak banyu itu kada boleh. Kada boleh. Mandi misalnya itu kada boleh pakai banyu wudu, kada boleh mandi pakai banyu wudu. Itu tetap aja kada boleh tetap biar bepadahlan panitia. Kenapa? Itu lain apun panitia. Itu karena itu apun orang banyak sudah, dan apun Allah mun sudah diwakafkan ini wakafnya gasan memandu jar air untuk berwudu. Nah, mun sudah ada tulisannya air untuk berwudu, kada boleh gasan mandi, kada boleh gasan minum, kada boleh gasan keperluan kita. Kenapa? Air wudu jar gasan wudu aja berarti di situ tuh. Banyu minumnya kena disediakan yang lain. Makanya punya orang tahu tuh kena nanya ada disediakannya kamar mandi, gasan mandi khusus dah ini jar gasan mandi jadi ada kalau lah. Nah, itu di Matapura tuh biasanya di Al-Mukarramah. Nah, itu paham itu. Nantinya kita orang kada mandi di dalam situ, di dalam WC itu. Kenapa? Karena dalam WC khusus gasan WC. Nah, ini jar banyu ini kena gasan terserah aja gasan apa, kada gasan wudu aja misalnya ini gasan kepentingan umum. Nah, itu lain lagi kisahnya. Ini kan kena ada khusus air wudu, namanya gasan umum itu kada jadi masalah. Itu kada jadi masalah. Tulis kalau lah itu biasanya untuk kemaslahatan musalla.
kemaslahatan musalla itu apapun kegiatan di musalla itu kada jadi masalah kena basuh musallanya atau gasan basuh piring itu. Ini masalahnya kena yang dikhususakan. Ini jar wakofnya khusus gasan wudu, berarti musabbal lil wudu, wajib gasan wudu aja. Amunnya kada dikhususakan gasan wudu, ini gasan kemaslahatan langgar tadi. Pokoknya apapun yang dilanggar situ, kegiatan apapun langgar aja situ gasan kemaslahatan berataan langgar berataan. Itu kada jadi masalah itu. Kada jadi masalah. Kada dikhususakan. Apanya? Meskipun kena amunnya sudah diwakafkan itu kada ampun masyarakat lagi. Amunnya niatnya wakaf itu kada ampun kita lagi. Biar kita ini misalnya kita mau wakafkan apa nih? Misalnya nih mau wakafkan apa Al-Qur'an dilanggar. Itu amunnya sudah wakaf itu ampun Allah sudah lain ampun kita. Kita membawa ke rumah pun lah kena apa nih? Makanya lah ulun takutan benar itu amunnya ada ada Quran dilanggar, amunnya wakaf gasan langgar itu kada boleh dibawa gasan mengaji ke rumah-rumah. Sekalipun ulun yang bayarnya itu jar. Ya kira kawa. Itu sudah ampun Allah sudah nih kena wakaf sudah. Itu hukum wakaf itu kada boleh dipindah-pindah sudah. Ini harus dipakainya di situ juga. Itu dipakai situ juga. Misalnya kayak tadi. Tapi itu kan dinyatakannya wakaf kalau lah gasan langgar. Nggih, tapi kan itu kan jadi wakaf melanggar kalau lah. Um, hmm, iya. Hmm. Amunnya sumbangan aja itu lain wakaf ngarannya. Amunnya wakaf tuh kan ada hukum masing-masing. Ada hukumnya yang tertera apa hukum-hukum wakaf. Amunnya sumbangan itu lain wakaf ngarannya. Lain wakaf lagi itu kena kesepakatan berataan aja itu. Amunnya itu tuh itu ya tadilah itu tadi gak ada masalah kesepakatan itulah. Jadi amunnya sesuatu itu amang sudah dikhususakan nih kesepakatannya kita berataan nih gasan wudu jalur tadi kan itu kan kesepakatannya kecuali gasan masalah berataan aja itu kan lain. Amunnya dikhususakan gasan wudu sekalipun untuk ada wakaf lah nih gasan langgar nih gasan wudu itu dikhususakan itu kada boleh dipakai untuk ke rumah untuk apa untuk mandi untuk apa itu untuk kepentingan wudu aja sudah berarti dikhusus. Tapi amunnya kada mulah keran aja misalnya kan anak bodoh di situ anak bapak terserah kita. Nah itu kada jadi masalah itu hendak dibawa ke rumah kakena misalnya tapi menyapun langgar itulah menyapun langgar mereka itu kan gasan kemaslahatan berataan lalu kita ambil gasan kemaslahatan kita kan kada baik juga kayak itu nah kada hasilnya atau kada boleh bang lah. Tetap aja itu kada boleh. Kenapa? Karena sudah kita amunnya pakai duit kita aja tapi sudah kita sumbangkan lain duit kita lagi dah. Kita sudah sumbangkan gasan musalla langgar itu gasan kepentingan musalla aja langgar aja lagi sudah. Amun kayak itu kena mun dibolehkan haro kena habis banyu langgar kena itu maka gasan orang berataan amunnya sudah dilanggar itu gasan orang yang sembahyang di sana siapapun orang kada ada istilah apun kita meskipun kita yang bayarnya karena sudah kita sumbangkan lain apun kita lagi sudah apapun itu mun kita tersumbangkan itu lain apun kita lagi sudah apun langgar sudah itu. Jadi ketentuan ini kena yang dilanggar situ artinya untuk kepentingan wudu dilanggar ada acara apa dilanggar kena di sana kan acara-acara dilanggar di situ.